Alikho igama. Sikhathi sabo uNkulunkulu Kulesikhathi egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Unkulunkulu wethu sabo siyathi Lo wawukhona umhlaba ungakabi kuwe. Namanje utawuba khona kuleza Moya ngoba uNkulunkulu ofohlako ufohla kusikhathi kungasiso sikhathi. Kristu waseNazaretha. Siyatithoba-ke Nkulunkulu phambi kwakho Izwi lakho kokuthi sekusikhathi selive lakho. Likhalipha Khuluma-ke Nkulunkulu phakathi kwethu. Izwi lakho Sawuthula thina silalele wena. Izwi lakho baba lifanani Losipha kona kulolu suku lwanamhla. Izwi lakho lifanani nekukhuluma egameni likaJesu. Izwi Egameni lakho likaJesu. Asivuleni emabhayibheli ethu incwadi ya Jeremiah. Jeremiah chapter 5. Cela abafundi babe bangakhi nje, bangaba bangakhi. Kulendlela lengifuna bangifundzele ngalo yona. Bangaba yi4. Bangaba yi4. Ngifuna babe yi4. Lenzaba itohamba kahle. Lele ngivile. Kutshelwa mina nawe uyive ngalendlela uNkulunkulu layibeke kimi ngayo. Haleluya. Wokuqala asibambele Jeremiah chapter 5 verse 30 na 31. Lo wokuqala utawufundza lo verse 30. Lo wesibili angibambele Exodus chapter 32. Utangifundzela yena 7, 8, 17, 19, bese kukuthi laba kabambe lo Jeremiah, so ufundza lo 31 uyaqedza. So kuthi lo verse 3 angibambele Johann 17, afunze 11 kuphela. Lo wesine abambe Johann wesithathu, afunze 3, chapter 3 verse 7 kuphela naye. Lo wesine na wesithathu na 4 bafunze emavesi la 1 kule ma chapter lengiwashito. Laba lebabili, munye ufunza mabili ma verse, munye utawufunza la 4 kule chapter latabe ayibambile. Lo wokuqala angasifundzela ke lo bambe Jeremiah. Okay, Jeremiah 5 verse 30. Kwenteke intfo lembi naleshacisako eveni. Simakadze wakhuluma kuMosi watsi, "Ncandzeka, wemuke, ngoba labantfu bakho lowabakhipha eveni laseGibhithe sebonakele, sebaphambuke ngekushesha kuloko lengabayala ngako. Sebancibilikisa igolide bente litfole lelidvuna, balikhotsamele balikhonta, badzimate batsi, 'Israyeli, nangu-ke Nkulunkulu wakho lowakukhipha eveni laseGibhithe.'" Joshua watsi kube eve bantfu bamemeta, wakhuluma kuMosi watsi, "Kunemsindvo wemphi enkambu." Mosi waphendvula watsi, "Loko akufanani nemsindvo wekuncoba noma kukhala kwekwehlulwa, kodvwa ngiva kungumsindvo wekuhlabela." Watsi kube Mosi asondzele enkambu, abone lelitfole nebantfu bagidza, watfukutsela wabilelela. Letibhelekece labetitfwele watilahla phansi, tephukela khona lapho phansi kwentsaba. Baprofethi baprofetha emanga. Jeremiah 5 verse 31. Bapristi baphethe neligunya labo, nebantfu bami bakutsandza ngaleyo ndlela. Kodvwa nitawenta njani ekupheleni? Angisekho mina, angisekho ezweni mina. Basezweni bona. Mina ngiza kuwe. Baba ongcwele, bagcine egameni lakho labo ongiphe bona, ukuze babe munye njengathi. Ngobe baphuma egameni laKristu, bangathathi lutfo kulabangakholwa kuye. Sibongele lona, babe Mediso. Liyaphila, Baba wethu longcwele, livi lakho, Nkosi, lehle ezulwini, Babe, njengemvula yehlele emhlabeni. Simathise ke, Nkosi Jesu, ngalo imeyile, Babe, inceku yakho nasemini. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, sahlule, Nkulunkulu wethu longcwele, intsandvweni yakho sente yona yodwa, Nkulunkulu wethu onemandla, ukuze, Babe, uma Nkosi ukuqhamuka singabi nokwaliwa. Egameni likaJesu siyalemukela, Babe, ngokukholwa kwelihle igama likaJesu Kristu Nkosi yethu, manje naphakadze. Amen. Ngilo live lesitawukhulumela kulo leli bazalwane. La kuJeremiya sithola ukuthi kunento lekhulunywa nguJeremiya. Uyikhuluma ngesimo lesenteka emhlabeni. Lithi live lenkosi lokumangalisako nalokwesabekako kuyenteka ezweni. Haleluya. Lokumangalisako nalokusabekako kuyenteka eveni. Lithi ku-Exodus yehla Moses ngoba lebantu lowubashiyile sebende lithole lesebalikhonda lelinguNkulunkulu kubo. Namhla ngifuna ukukhuluma ngelithole. Lithole into letawukhula. Live lenkosi libekisa ngelithole ngoba lithole into lekhulako. Israyeli basatendele lithole. Kodwa namhla ngifuna ukukhuluma ngelithole lelingaba ligibe kuwe. Uma Mose ehla entsabeni uNkulunkulu umphathise tibhebhe letimbili letilotshwe ngesandla saNkulunkulu. Umbiko lawuyisa kubantu bowulotshwe sandla saNkulunkulu. Uyatithatha Mose wehla nato. Uma ehla Mose aya kubantu baNkulunkulu uhamba na Joshua. Lithi lelivi lenkosi Joshua uva umsindo ekamu. Uthi kunemsindo lokhona ekamu. Uyehla Mose uphethe tibhebhe letilotshwe ngubani uNkulunkulu. Mavi lakumele Mose ayowabika kubantu. Akalotshwanga ngesandla semuntu kodwa alotshwe ngesandla saNkulunkulu. Ngalemanye emagama agcwele buNkulunkulu. Anemandla bobuNkulunkulu. Ngoba abanjwe ngubani uNkulunkulu. Wehla nawo Mose uya kubantu. Bantu bende lithole. Batendele bona. Abakendeli Mose lithole. Kodwa batendele bona. Ngitowukhuluma ngelithole lokumele uliqaphele. Lithole lelingakugila. Kodwa likendelwanga wena. Kodwa lendelwe Israel. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Uyehla Mose phethe tibhebhe letimbili. Uya kuIsrael. Uva umsindo ngabani ngaJoshua. Uthi Joshua kunemsindo ekhaya. Bantu bayakhamluka ekhaya. Asati noma umsindo wempi noma ngumsindo wenjabulo. Kodwa kona kunemsindo kuphi ekhaya. Masiphuma ekamu umsindo bowungekho. Kodwa masibuyela emuva ekhaya umsindo ukhona. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Uyehla Mose. Uthi Mose uma sondzele ekhaya ubona lithole kuyasinwa kujatshuliwe kujabule Israel akaulutendele yena lithole hayi Mose. Hallelujah. Mose uphethe tibhebhe taNkulunkulu utiyisa kubo lebathokotile ngelithole lebalakhile. Mose uqhamuka netibhebhe latiphethe letibhalwe ngesandla saNkulunkulu usondzela kubo uthi uma bona lithole Mose uvukelwa lilaka. Hallelujah. Ulahla tibhebhe taNkulunkulu Jesus. ngenxa yelithole lebatakhele lona lebangakakheli yena. Hallelujah. Nkosi yomsibusisi. Jesus. Yokhuluma ngelithole Eish. namuhla. Yokhuluma ngelithole. Hallelujah. Ndokhuluma ngelithole. Gogo Tawu. Jesus. Lebatakhele lona abakakheli wena. Kodwa lelithole likulahlisa tibhebhe taNkulunkulu. Hallelujah. Letiphethwe nguwe. Khuluma ngelithole namuhla. Glory to Jesus. Lelingakendelwa wena. Batendele bona. Kodwa lilahlekisa wena. Tibhebhe taNkulunkulu letibekwe kuwe. Hallelujah. Khuluma ngelithole. Khuluma ngelithole. Khuluma ngelithole. Liyinkinga lithole. Ngoba likakhelwa wena. Batakhele lona. Hallelujah. Kodwa lahla tibhebhe takho lowuthwaliswe nguNkulunkulu. Tona. Khuluma ngethole. Jesus. Khuluma ngethole sisi. Khuluma ngelithole. Hallelujah. Khuluma ngelithole. Uyehla Mose. Yatilahla tibhebhe. Cabana naNkulunkulu. Ndakacala khona Mose ukucabana naNkulunkulu. Lahla tibhebhe taNkulunkulu. Lithi livi lenkosi wathi sakata phansi. Waya kubantu. Hallelujah. Wayokhuluma nebantu. Kodwa emandla kaNkulunkulu so walahlile. Babe mabaso lithole babe. Alikakhelwa wena. Alikakhelwa mina. Batakhele bona. Mara inkinga yami nawe silahla tibhebhe taNkulunkulu. Inkinga yami nawe silahle tibhebhe taNkulunkulu. Silahle tibhebhe taNkulunkulu. Uyati wena lithole. Uyati wena lithole. Lohlangene nalo. Naloyo naloyo la unelithole lakhe. Lahlangene nalo. Belingakakhelwa yena. Bebatakhele lona. Mara kutholakala wena. Sowulahlekelwa nguNkulunkulu. Ngenxa yelithole lapho. Mayokholwa kuyabida. Kukholwa kuyabida. Kufuna abantu lebatawuma esikhaleni. Kusikhathi kungasiso sikhathi. Gogo Makhaba. Lento ayisiyami nawe. Yabo. Mara buka la eseyisifake khona. Ufikile Mosi eKhanani. Azange afike Mosi eKhanani. Inkinga yakhe yokuqala lithole. Wabuya yesibili washaya litshe. Umbiko bowuthi tena. Bowuthi akhulume etsheni. Kodwa wenda njani yena? Walishaya. Yini lento eMosi kokuthi ashayele litshe? Lithole. Lithole. Israel bakangalaleli bokulitholela abani lelibukene naMose. Israel bakalwa nabani? Bakalwa naNkulunkulu. Bakangalwi naMose. Ngoba uma athi uMose usikhipheleni eGibhithe bebangasho kuMose bebasho kulomuntu lothe abaphume eGibhithe. Bokuyini leyo? Ukulithole. Thole make Mthiyane. Thole. Thole. Khuluma ngelithole namhla. Banye bafowethu bawile. Mawuthi uyalandzelela ukuthi bawiswe yini lithole. Beyingasinkinga yakhe. Bathi bambele bona. Inkinga beyingasiyabo. Beyingasiyabo inkinga. Ingishayile lento. Shayile. Ngabona mina ngihlulekile. Kunemathole nakimi leme phambi kwami. Leba kangasi ami. Ngalahla tibhebhe. Hallelujah. Lahla tibhebhe. Uyabona ukuthi kuye ezulwini kuyabida. Simbita uNkulunkulu sigitse kube tibhebhe takhe sitiphulile. Tibhebhe takhe sendinjani sitiphulile. Ungenile yini Mose eKhenana? Ungenile yini Mose eKhenana? Uyekele kwenta intsandvo yaNkulunkulu wabukana netibhebhe letingasitako. Angikhathali lusha lami noma bakakuhlebele ukuthi utakutsatsa kusasa ukushela ukuthi utakutsatsa kusasa uma asakufuni akushiya musa kulahlekelwa tibhebhe takho. Musa kulahlekelwa tibhebhe takho. Noma sebathi make madonsela kwangathi awuculi kahle alisilithole lowutakhele lona lena lithole labo ungavumi tibhebhe takho tiwe. Noma sebathi awukholwa ungavumi kokuthi tibhebhe takho tiwe ngoba kusilithole lelendelwe wena lelo lithole labo. Jesus. Noma sebakuhleba bakhuluma lokuthini lithole labo alisilo lakho lelithole. Thank you, Jesus. Ungalahlekelwa tibhebhe takho ngelithole le ungakalakhi. Jesus. Kuyayiwe ekhaya. Kodwa sifike ekhaya ngenxa yemathole labekwe phambi kwethu. Israel makaphume eGibhithe aya eCanaan bakahamba ebusuku nasemini ebusuku bakaholwa lifu lemlilo Jesus. Emini aholwa lifu. Uyabona uma sesifike ekukholweni sangena ekukhanyeni inkinga yethu bese sidibukela thina indlela ngoba sithi kuyakhanya. Uyamati umuntu uma sasindisiwe bese utibukela yena indlela kanti Israel makaphuma eGibhithe bokuthi emini emehlo abona kodwa angabuki kukhanya ngoba indlela ayibona kodwa bakabuka lifu ngoba lifu limdirector indlela yaNkulunkulu ngoba uma bakangabuka kukhanya ukuthi soyatibonela bakatawuthatha yakhe indlela kodwa inkinga langakayendanga eIsrael azange abuke kukhanya kodwa wabuka lifu ngoba lifu noma bokukhanya bo belimtshela ukuthi jika jike Israel. Amen. Amen. Into lelahlekele Mose leyo. Mose ubuye kuNkulunkulu uphethe amandla kodwa inkinga yaMose ubuke libandla laya kulo wabuka leli kwentaba wangabuki tibhebhe kanti ukuba ubuke tibhebhe laba kade phethe ngabe lithole akalibonanga Mose. Hallelujah. Jesus. Ebusuku bahola ngelifu lemlilo belikhanyisa ebumnyameni ayibone indlela Israel kodwa bakangagcili ekukhanyeni kodwa bakagcila kubuka lona lelifu ngoba indlela beyikulelifu lemlilo. Yebo Jesu. Singabazalwane lebangana kubuka inkinga yabo batawubuka lifu Amen. kuthi uNkulunkulu baholela kuphi. Hallelujah. Jesus. Singabazalwane lebatamlalela lithi uthini umhlabeleli uyalalela siyawuhlabela mara silalele. Usujesu. Egogo ka nje sitawulunga gogo phela thina nani sesibitwa bogogo bomkhulu aneke bakubite ukuthi uyintombi namuhla selihleli lihleli lokuthi gogo ngoba sewukuleso simo. Ah kungathi naleli vangeli lingaba njalo sihlale kulo. Jesus. Hallelujah. Usujesu. Hayi. Uyathi la ekukholweni la kumnanzi man. Kodwa inkinga yethu sindisiwe mina. Sindisiwe mina. Angisakubambi lokhu. Angisakwendi lokhu. Jesus. Jesus. Kunelithole. Hallelujah. Amen. Uthi akasakubambi mara kunelithole leli mlahlise ebhebhe. Hey lendzaba yelithole babe. Kabindi. Hey imile la kimi. Imile. Hlushiwe ngayo. Indzaba yelithole. Sivani ngetindlebe tethu. Kungifundzise kahle ukuthi make shongo lengikuva kukhulunywa ngumuntu lithole. Jesus. Nkosi Jesu. Lengikuva kukhulunywa nguNkulunkulu indlela. Amen. Jesus. Thole. Thole. Yafika ingadlangadla. Ithe mayifika yenta timanga emhlabeni. Yahamba kuwo ithembekile. Hallelujah. Yema kuwo ithembekile. Jesus. Yathi uma ibavalelisa Glory to yathi bashiya ezweni Hallelujah. seyiyahamba yona iye ekhaya Jesus. kodwa lo muntu laya kuye lekhaya Hallelujah. Icela kokuthi labantu leyibashiye ezweni abagcine babe munye Amen. njengoba nayo imunye kanye naye. Amen. Hallelujah. Singakala libandla lelitawuba munye. Uyabona libandla uma selimunye okusho ukuthi ngenxa yaleli gama la Kristu baphumile eveni bangakathathi lutho lwelive ngoba sebakubani bakuKristu. Singabala libandla lelitawuba munye ndani libandla maselimunye ngilekhathi tonke tintfo telive bangasakhoni ukuthi batithathe. Hallelujah. Kodwa lingakabi munye mathola bakhona. Jesus. Nje sibuya kugudi baba enkabindi. Usho ukuthi akekho mathole lesiwathole kugudi. Lasasilimatile namuhla. Akhona. Ngoba besingakabi munye. Yeah. Ngibeve noma bacula kokuthi abekho emoyeni. Ebahlabele. Ningabeva mlangeni umathi namhla nginive kokuthi anikho emoyeni. Lithole lamlangeni le. Yeah. Alisilo la leni. Qhubekani nokucula nina. Jesus. Hey, nayekela kucula nalalela lithole lengitakhele lona. Tiyawat Pepe. Thole. Oh Jesu. Tawusinza. Lebatawuthi uma sebaKristu bese bayamonyuka eveni ngoba sebakuKristu bakulo lelive Amen. kodwa bamonyuke kulo Osujesu. ngoba bakuKristu. Jesus. Angeke wamonyuka eveni unganaye Kristu. Amen. Bantu lebatawusinza bantu lebatabe bana Kristu. Amen. Utabe uyatikhulumela mzalwane uma uthi wena umonyukile eveni ungenaye Kristu. Ngoba asinawo emandla okulwa thina. Asinawo emandla okutivikela. Amen. Kodwa sinemandla okuvikela. Ngoba kukhona lo sivikelayo. Amen. Ukuze thina sithithole sihamba silula. Hallelujah. Bantu bathi bagula sibe singaguli. Jesus. Hayi kokuthi asiguli. Kodwa ukugula kwethu akubonakali. Ngoba ukhona lo sithwalele kona. Hallelujah. Jesus. Hayi ukuthi thina silingwa. Siyalingwa. Kodwa khona lo thwele tilingo tethu. Hey, Jesus. Hallelujah. Athi umhlabeleli siyahamba thina. Siye ekhaya ezulwini. Hayi ngoba banemandla okuhamba. Kodwa ngoba banikiwe kuthwalelwa kokuthi bakhone kwabo. Jesus. Jesus. Amen. Siyowenta njani bazalwane ekupheleni kwalendzaba? Siyowenta njani? Singakala Kristu. Singakala Kristu. Nguye lotasisita. Nguye lotasisita. Okwethu neke kulunga. Singakala Kristu bazalwane. Ngiloyo nje umlayeto lengimlethele wona. Ndokuqinisa nawe. Lobe sowulahla lithawula. Jesus. Ulahliswa into lengakakhiwa nguwe. Yebo. Jesus. Ngenxa yokuthi nawe ngilomunye walapho wabe ulahlekelwa tibhebhe takho. Asiqineni sambeni. Thank you, Jesus. Siqineni sambeni. Lingasukuma libandla. Kungenteka uhamba tibhebhe takho setiwile. Hayi ukuthi uyakhona kuhamba Jesus. ngoba lobo uhamba nabo basahamba. Nawe uyahamba mara takho tibhebhe setiwile. Bowuneke ugijime ute phambili uthi Nkosi mine angikasuki kuwe ngoba ngifuna kusuka. Amen. Kodwa ngihlulwe lithole. Hallelujah. Leng.